Бур ӝытэн! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Ёросъёс дасясько беженецъёсты пумитаны. Вавожын али ог дасо семья улэ, ваньзы чыжы-выжыоссы доры интыяськемын. Чеберлык но тазалык клуб усьтӥзы Кез ёросысь егитъёс. Нылъёс толэзьлы кык пол фитнесэ ветло, пӧртэм удысысь ӧнерчиосын пумисько. Вашкалаослэн улэм-вылэмзы туала усточиослэн киужъёсазы. Сыӵе нимын адӟытон усьтӥськиз Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя центрын. Туннэ 3 час ӵоже тазалыкен герӟаськем юанъёслы валэктон басьтыны луонлык кылдытэмын вал. Валаны луиз, улосчиосмес тунсыкъяськыто дунтэк висъяськись эмъюмъёс, диспансеризаци но вылӥ технологиосты кутыса эмъюрттэт сётон. Меӵак телефон радъяськиз «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэзлэн ӵектосэзлы луыса. Юанъёслы валэктонъёс сётӥзы элькун кивалтэтысь, тазалыкез утёнъя но мерлыко юрттэт сётонъя министерствоосысь ӧнерчиос. Бадӟым люкетэз юанъёс герӟаськемын вал дунтэк висъяськись эмъюмъёсын. Улосчиосмы ӝожтӥськизы, уг тырмы инсулин. Но Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилёва вераз, та юан эскериське ни элькун кивалтӥсен. Ватсаса коньдон висъян пумысен вазиськемын луоз Кун Кенешысь депутатъёслы. Но вераны кулэ, инсулин вуттэмын луоз ни гудырикошконлэн пумаз. Вирысь сакырез кулэстӥсь препаратъёсты басьтыны элькун бюджетысь висъяськоз 11 миллион манет. Ёросъёс дасясько беженецъёсты пумитаны. Вавожын 10 семьялы инты висъялозы вуж нылпи садлэн юртаз. Эшшо куатьсэ доразы басьтыны дась ёрос центрын но гуртъёсын улӥсьёс. Та дырлы Вавоже ог дасо семьяос вуэмын ни, ваньзы соос чыжы-выжыоссы доры интыяськемын. Терешинъёс Удмуртие инвожо толэзе вуизы, соос 60-тӥ аръёсы ай Донецке кошкизы. Нош чыжы-выжыоссы, анайзы кылиз Удмуртие. Соин ик бертонзылэн нырысь мугез война ӧй вал, бертӥзы анайынызы люкиськыны, со туж секыт висьыны кутскиз. Куноянзы табере кык толэзь кыстӥське ни. Та нуналъёсы вуиз кензы но внуксы. Лыктӥзы соосын ини, ну, внукмы и невесткамы лыктӥзы позавчера. Озьы ик али соос. Сына спасает, привезла сюда. Он 23 года ему, студент, вот это в декабре должен получить диплом. Уже 5 лет отучился. Могут забрать на войну, украинскую армию могут забрать, могут так убить запросто, да, раз там бомбят. Так она приехала сюда. Терешинъёс али пенси басьтон понна ужкагазъёс дасяло, со коньдонэн юрттыны быгатозы соосты сюдӥсь-вордӥсь семьялы. Пенси татын оформить карыса басьтоно луоз, потому что уксётэк ке но татын возёс, хоть сиськыны но, мар ке но тырыны луоз, кӧня ке но улэм понна но, не знаю. Соос пока терпеть каро но, а собере уз ни каре но весь озьы. Милемыз уз возе ни, озьы скажет: ищите где-то жить. Оглом Вавож ёросын ог дасо семья улэ ни, ваньзы чыжы-выжыоссы дорын. Администрациын валало, та семьяослы юрттэт сётоно луоз. Улон интыен но, сиён-юонэн но, дӥсен но шуг-секытъёс одӥг пельпум вылэ гинэ медам лэзиське. Чтобы всё-таки проще было это всё, да, перенести именно тем жильцам, которые берут подобные семьи, было предложение у нас закрепить каждую семью за каким-либо предприятием или организацией районного центра, вот даже, да, либо колхоза. Типа кураторства, да, опеки какой-то, чтоб не только семья вот тащила все эти затраты, да, кормила, поила и обустраивала эту семью, но уже адресная помощь. Нош эшшо беженецъёс вуизы ке, соослы инты висъялозы нылпи садлэн вуж юртаз. Татын 15-ъёс лэсьтыны луоно. Кин тодэ, война ӧз йылпумъяськы ке, оло нош Терешинъёслэн пизы ик семьяеныз татын улоно луоз. Думаешь, вот уже, может, сегодня нет, может, скажут, что уже хватит воевать. Ну никак, ну никак не дождёмся. Пизы кылиз Донецке, валамон, сюлмасько, жингырто нуналлы быдэ мӧзмо дорзылэсь. Ну, соос шуисько, ну, нэнти пересесь, татын, ну, всё равно тянет отын сомда руэм со, татын пе кезьыт туалтэ луоз тӥляд, кезьыт пе луоз. Шуисько, ничего, ми дышемын нет. Шуисько, татчы кыле, ну, нэн, шуисько, ми тоже. Ну, соосты ведь жалко, всё имущество, всё своё там, да. Всё равно бертэмзы потэ. Туннэ нуналлы шаерамы сюрс но ӝыны котыр беженецъёс уло ни, матысь нуналъёсы возьмало мукетъёссэ. Украинаысь Удмуртие вуэм пиналъёс 1-тӥ куарусён толэзе мынозы яке школае, яке нылпи садэ. Соос огъёзъёссылэсь медам кылё шуыса тупато дышетон программаез. Министерствоысь ӧнерчиослэн верамзыя, Украинаысь вуэмъёс школаез мылкыд каремзыя бырйыны быгатозы. Школае мынозы 16 нылпиос, соослэн анай-атайёссы автозаводын ужалозы, шуэ дышетонъя но наукая министерствоысь ёзэтлэн кивалтӥсез Лариса Пластинина. Со ик вераськон нуиз завод котырысь дышетсконниосын. Та сяна, Украинаысь пиналъёс дышетскозы на Ува, Дэри, Воткинск ёросъёсысь школаосын. Отчы соос семьяосынызы улыны кошкемын. Быръён нуналозь толэзь кылем, 14-тӥ куарусёнэ Россиын огъя куара сётон нунал. Та вакытэ участковой комиссиос ужъёссэс мыто. Удмуртиын вить ар кылдытэмын ӧръёс 1165 лыдъясько. Огдырлы люкамъёсыз 23. Матысь дыре соос куара сётонлы дасяськон, быръисьёслэсь списоксэс эскерон бордын тыршозы, калык пӧлын валэктон уж нуозы. Нош 3-тӥ куарусёнэ дырызлэсь вазь куара сётон кутскоз. Куара сётон нуналозь милям котькуд нунал луоз дежурство. Милемлы сётозы списокъёс, кытын избирательёслэн ним-тулъёссы, фамилиоссы пыртэмын луоз. Со списокъёсъя ужано луоз, тодоно. Кин ке гуртысь кылемын ӧвӧл-а со списоке пыртытэк, кин ке отын списокын пыртэмын, но со кошкемын яке татын уже учётын уг сылы ни гуртын. Собере тӥни 3 куарусёнысен кутскоз ни досрочное голосование. Пичи но шоро-куспо предприятиосты азинтон ужпумъёс туннэ шараямын вал Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы. Александр Соловьёв пумиськылӥз ужбергатӥсьёсын. Пумиськон ортчиз мебель поттон фабрикаын. Александр Соловьёв учкиз, кызьы радъямын предприятилэн ужез. Со 17 ар талэсь азьло кылдытэмын. Табере та предприятие Удмуртиын одӥгез бадӟымез. Сое тодо шаермылэн палэназ но, кунгож сьӧрын но. Предприятиын ужа ог 300 мурт. Уждунзы вылэ уг ӝожтӥсько, оскытӥзы ужасьёс Александр Соловьёвез. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз, та выллем предприятиос Удмуртиын тросгес луыны кулэ. Со понна кивалтэт быгатэмезъя вань луонлыкъёс кылдытыны тыршоз. Шаерысь сюресъёс выльдӥсько. Кез ёрослэн сюрес фондысьтыз та ужлы туэ 80 миллион манет кутэмын. Вераны кулэ, элькун фонд ар кутсконысен туж пичи вал, со тырмысал сюресъёсты эскерыса возьыны гинэ. Югдур тупатскиз элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы луыса. Ватсаса коньдон вуэмен элькун трассаос сяна али шаерын лэсьтӥсько на, выльдӥсько ёрос но кар сюресъёс. Кезысен Степанёнки муниципал кылдытэтозь 60 иськем, висказы Кулига черкогурт но Кам шурлэн кутскон интыез. Сюреслэн бадӟым люкетэз туж урод вал. Татысь гурт возёсъёс азьветлӥсьёс, быдэс ёросын люкаськись йӧллэсь соос 30 процентсэ потто. Кулигаысь сюресэз федерал программае пыртӥзы. Вуоно арын 30 иськемез асфальтэн шобыртэмын луоз. Но Степанёнки гуртозь туэ ӟеч сюрес лэсьтӥзы. Степанёнки поселение тани ужаз федеральная программа по школьным маршрутам, шуом, тани школьный маршрут, тани та Тимёны вылэ, Тимёны, та выж лэсьтэмын, и та Степанёнки сюрес, татын 70 миллион манет, та куинь последний аръёсы понэмын та сюрес вылын, та поселениын именно. А мар каризы та сюресэз? Ну, татын, таты ведь, таты скалъёс сяна ортчыны уг быгато вал. А туннэ спокойно можно в любое время та сюрес вылтӥ ортчыны любой техникаен. «Чеберлык но тазалык» нимам выль клуб усьтӥзы Кез ёросысь егитъёс. Люкаськылыны кутскизы ас мылкыд каремзыя. 20 котыр нылъёс толэзьлы кык пол фитнесэ ветло, пӧртэм удысысь ӧнерчиосын пумисько, шугъяськытӥсь юанъёслы валэктон басьто. Есть у вас какие-то вопросы непонятные, например, как пользоваться противозачаточными свечами? Кез ёросысь чеберлыкъя но тазалыкъя клубын туннэ юанъёслы валэктон сётэ гинеколог. Нош кылемаз пумиськизы йырси чышкисен. Вуонояз онколог лыктоз. Малпамын Ижкарысь эмчиосты но ӧтьыны. Кез ёросысь нылкышноос мылысь-кыдысь пыриськизы та клубе. Больницае опять отчы мыноно, отын очередьёс, и сыӵе вроде как проблемае мынам ӧвӧл, но юанъёсы всё равно вань. Может, со мынам но проблемае ӧвӧл, а кинлэн ке мынам, шуо, что юан сёт шуыса. Разминаемся. Раз. Перекаты, перекаты. Нош лекция бере нылъёс спорт борды кырмисько. Ольга Дерендяева Пужмезь гуртын улэ. Кезысь гурт 12 иськем. Нимысьтыз та клубе эшеныз ӵош ветло. Учкем потэ, калык кызьы посёлокын уло, гуртын номыр ӧвӧл бере. Учкем потэ, калык маин улэ, ну, аслам здоровье понна. Зэм но, тренажёръёс гуртазы ваньзылэн ӧвӧл. Но татын ваньмыз дунтэк. Толэзьлы кык пол бичасько, ог-огенызы но эшъяськизы ини. Тросэзлэн вань ни семьязы, пиналъёссы, но дыр спортлы одно ик шедьтоно, шуо соос. Это всё обыденно ведь соослэн. Со всё как обычно. А татын и общение новое, и укрепление здоровья, и вот кин ветлэ, кӧня адямиос, мужикъёсы не против. Всё светло, успевают всё. Тазалыкемы ӟечгес, умойгес мед луоз, чебергес мон мед аслым пото, возьытэк мед луоз. Валамон, толэзьлы кык занятиос бере мугор трослы уз воштӥськы, но та клуб спортэн эшъяськытэ. Тросэз гуртазы но бертыса упражнениос лэсьто. Ӵукна бызьылыны кутскизы. Клуб валаны юрттэ: ас бордын ужатэк но тыршытэк чеберлык но тазалык уз вуы. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Чечы Спас, куинь спасъёс пӧлысь нырысетӥез. Та нуналэ черкын чечыез вӧсяло, солэсь пӧртэм сиён-юонъёс пӧрало. Сяме пыӵаз ни та праздниклы чечыен но мушъёсын поттэм ваньбурен вузкарон радъяны. Та нуналъёсы но ярмаркаос Ижкарысь Йӧ дворец вӧзын но Свято-Михайловской собор дорын ортчо. Мушкасьёс верамъя, туэ чечы бусьтыр ӧвӧл. Мушъёслы сяськаосысь трос мӧль бичаны люкетӥзы зоръёс но салкым нуналъёс. Но ӟечлыкез котьку сямен пусйымон. Удмурт чечы палэнысь ваемъёслэсь шӧдскымон умойгес луэ. Но калык сое уггес вала. Башкир, гурезь но мукет брендэн чечыосты басьтыны тырше. Озьы ӵемысь ассэ ачиз пӧя. Мушкасьёс сак луыны, пӧяськыса вузкарисьёслэсь утиськыны курыса вазисько. Вашкалаослэн улэм-вылэмзы туала усточиослэн киужъёсазы. Сыӵе нимын адӟытон усьтӥськиз Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя центрын. Маин паймыто уйпал ёросъёсысь киужен вырисьёс, таяз сюжетамы. Уйпал ёросъёсысь усточиос та дыре 14 аръёсты азинто. Эскеронъёс вылэ пукиськыса, кибашлыос вашкалаослэсь гурт котырын кутӥськем арбериоссэс асьме вакытлы тупатса улӟытон бордын тыршо. Балезиноослэн, соослэн сыӵе формаос, кудъёсыз ке инкуазьысь формаослы матын луо. Соос сое трос уг вандыло, соос сое трос уг чеберъяло, соос сыӵе лаконичноесь соос луо формаезъя. Соос ужало сыӵе природный материалъёсын, кудъёсыныз мукет районъёсын, шуом, уг ужало. Например, соос ужало туж трос сусыпуэн. Балезиноысь усточиос капен ужанын азьмынӥсьёс. Шаерамы уйпалан гинэ инкуазьын кылдэм арбериез киужъёс лэсьтонын паськыт куто. Соослэн кибашлы киосынызы вордӥсько тыриськонъёс, кобыос но гурт котырын кутӥськись арбериос. Уйпал ёросысь киужен вырисьёс озьы ик огазеяны быгато кӧня ке калык культураосты. Бесерман, удмурт но ӟуч пыжоосты тодманы луэ куэм дӥськут но пужъятӥськемъёс вылысь. Но Уйпал ёросысь куноос адӟытонэ киужъёссэс гинэ ӧз вае. Вашкалазэ соос азинто пӧраськонын но. Кытын ке сое шуо сезьпызь, нош ми шуиськом саламат, ӟучъёс сое шуо заваруха. Вот, то вашкала, туж вашкала сиён, соин ик со выставка борды со туж тупа. Ну, сюдом тани али калыкез, мастер-класс возьматом. Быректэм вуэз суралто пызен. Пызь суралто, ну, напчи чожаз, собере вӧйын сое, нӧкыен, йӧлын сиё, кытчы кинлы маин яра, отчы ик вертыса сое сиё. Балезино ёросысь киужъёсын адӟытон толэзь ӵоже ужалоз. Собере соосты воштозы Дэбес ёросысь усточиослэн возьматонзы. Татьяна Трофимова, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы туннэ йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодмато ӵукна. Ӟеч луэ.